Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi gapv norm video fungx faaux naaiv, mienh muoz doic mbuo maaih ziangh hoc yiem biauv ndoqc eix duqv zuqc mangc aqv, lomh nzoih caux jienv mangc oc. Ih zanc norm video naaiv se dongh Janx nyei เดือน 10 วันที่ 19 wuov hnoi ziux daaih oc. Mienh muoz mbuo gapv jienv doic yiem mv ngaanc miuc zoux lai zoux hnaangx daaih tengx mienh muoz mbuo heuc wuonh ndoh suiz oc. Liuz nyeic daaih yie mbuo ganh aengx koi wuic yiem naaiv miuc gu'nyuoz. Jiex daaih lengc jeiv nyei tengx uv orn nyaam oc. Dangc naaiv hinv laengz zingh taux yietc zungv mienh muoz doic mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc guangc jienv gong daaih tengx jienv ninh caux jienv zoux lai zoux hnaangx oc. Nyungc se haaix nor laengz zingh mienh muoz mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv mangc video. Lomh nzoih zungv baengh orn, dinh hnoi mbuo daaih gorngv waac faang buangh oc. Ih hnoi yie mbuo aengx daaih nqaang daaih naaiv miuc oc. Naaiv ninh mienh muoz jaax japc nyei mbenc lai mbenc hnaangx naaiv, nduov wuov tengx wuov uv orn gorx uv nyaam nyei muoz-doic heuc wuonh nor oc. Ninh yiem Taiv deic-bung daaih. Naaiv mienh muoz doic mbuo mv deix naaiv zoux gong nziouv haic, ninh mbuo ndorm 7 โมง hnangv taux naaiv daaih mv guan mienh naaiv. Naaiv mbuo miuc nyei mienh naaiv dongh hnyouv haic. Mv deix naaiv ninh mbuo fiev jiex. Mv guanh naaiv ninh mbuo naaiv beu, maiv gux beu orv fai zoux nyungc? Beu mbiauz buov naaiv oc. Naaiv maiv gux gaeqv, maiv gux nyei biauv daaih nor. Yie nyanc ndaangc mi'aqv loh. Mv deix naaiv, yie naaiv zouv. Mv deix naaiv ninh mbuo yiem go nyei mv baac daaih nziouv nyei. Naaiv manv, zeqc orv bei, zoux haaix nyungc bei? Zinh orv nor. O naaiv, hnyouv sie nyanc jienv ndaangc ninh naaiv. Zorqv lai-dorngc cing-cing nyei, mangc gaax sux nyaam zoux haaix nyungc. Haav? Dopc meih nzingh. O, naaiv heuc dopc meih nzingh nor oc. O, haaix mangc gaax, mienh muoz gaax mangc gaax dopc meih nzingh hnangv nor. O, naaiv fiev daaih faix gorx, naaiv fiev daaih. O, ok. Naaiv sux nyaam naaiv caauv naaiv caeqv daaih. Noic za'gengh caeqv daaih. Mienh muoz aac, mv caeng naaiv wuov lai-dorngc caux orv-faauv. Mv caeng naaiv orv zinh daaih. Mv caeng naaiv wuov lai-dorngc zouv torng daaih cing nyei. Mv dauh yie naaiv gaeqv wuov ki hutv normh. Fai maiv gunv normh, ki hutv normh. Ndiangx normh ndaang an mbiauz nor. Mv dauh yiem go nyei jangx taux. O, naaiv yie mangc gaax mbiauz. Mv dauh naaiv nzaaux, nzaaux orv zaangv. Nzaaux daaih liuz caauv nor, nduov gorngv hnangv nor zoux daaih liuz wuov caauv daaih orv, zoux daaih orv gauh nzueic nor, mv gaengh zoux jiex. Zuotc mangc gaax zuotc duqv mv duqv. Hnangv nor zoux daaih ga'ndaang nor, mienh muoz buatc liuz gaax, dih nzunc zuotc jienv zoux mangc gaax gauh kuv deix fai oc. Yie aengx jiex huaav bung mingh mangc gaax huaav deix m'jangc dorn zoux deix haaix nyungc fai, m'sieqv dorn yiem mv bung zorqv lai zorqv hnaangx. Norm mv zungh biouv hlo lorqc naaiv, njang junh nyei. O, mv deix hlaau, mv deix hlaau mv baac hlang lorqc naaiv. Naaiv bungx baeqv naaiv naaiv. Hlang deix loh, ndaauv deix aqv. Mv bung aqv, m'jangc dorn nyei mv bung. M'jangc dorn mv deix ninh mbuo yiem naaiv, ninh mbuo zoux naetv zeiv naetv longx. Camv dauh nyei oc. Ih ndorm taux mv gaengh nzoih aqv. Dorh deix zoux, dorh deix mangc, dorh deix mbaix zaangv, dorh deix houc muonh. Yie buatc jiex Hindu ninh mbuo zoux daaih, hae zungh dauh mienh dorng jienv, aengx zoux daaih yangh. Hindu zoux yie buatc. Baeqc liuz, baeqc liuz njiemv. Baeqc liuz yangh, yangh maah, yangh. Haaix feix wuov ih zanc naaiv mbuo zoux daaih zoux haaix nyungc? Mbuo zoux daaih zorng jienv baeqc norm cie daaih wuov ndau wuov gaeng hungh, hungh nyei dorngx. Hungh nyei eix. Naetv wuov hungh nyei dipc. Wuov ninh nyei ngongh cie lorqc, ninh nyei cie. Mienh cie mv zeiz ngongh cie lorqc, mienh tor mv zeiz. Ninh mbuo zoux daaih naetv naaic lorqc. Da'yie mingh ziux wuov cie bun mangc oc. O, ni, ninh mbuo zoux daaih, zoux daaih naetv norm cie nor oc. Norm cie naaiv zoux daaih bun mbuo hungh zueiz nor. Naaiv zoux nzueic nyei nor. Naaiv cie zoux daaih hnangv nor. Dongh norm cie naaiv oc. Deix yie mbuo zorng jienv nzueic ziangx, zorng ziangx mingh daaih ziux bun mienh muoz mangc oc. Aengx maaih deix yiem naaiv bung camv dauh nyei. Maaih deix yiem mv bung oc. Naaiv zorqv, naaiv kaux soiv torng haic mv norm aqv. O, ni, mv norm naaiv ninh mbuo zoux kaux soiv torng oc. Naaiv nduov, fin-nyamv nduov, buov nduov, buov douc buov ndau naaiv, nyei douc mbuo, mienh muoz doic mv duqv guangc zouc oc. Nyei douz henv haic yaauc oc. Liouh jienv nor oc, liouh jienv zouc daaih mbuo nyei douz. Hnangv nor cix douc. O, ziec zouc oc. Zouc ziec jienv ninh yaauc. Zanc mbuo zanc ninh mbuo zoux ziangx hlang daaih ninh mbuo se nduov. Naaiv ninh zanc ninh mbuo daaih seix mangc gaax, horpc nyei fai mv gaengh horpc, gormx nyei fai mv gaengh gormx naaiv. Ziouc se zuqc wuov maaih zorqv nduov, zorqv ndie-siqv gomv jienv, zorqv ndie-siqv gomv jienv naetv gormx maaih liuz daaih maanc an biangh nqa'haav nor. Ninh mbuo zuqc beu jienv, zorqv ndie-siqv, zorqv ndie-siqv yietc duqv, pa'yaah siqv yietc duqv oc. Beu gormx norm lorh mingh. Liuz cingx daaih mbuo cingx daaih an wuov jangx wuov deix biangh lorh haaix japv dongh wuov oc. Mienh mbuox mbuo hnangv nor oc. Wuov nyaam jangx taux. Wuov nyaam jangx taux. Naaiv dongh naaiv oc, wuov nyaam aqv. Douz ziec daaih loh, hiaangx haic oc. Maaih ninh mbuo baeng tent oc. Baeng tent, baeng turf. Gaeng jomc huaav norm. Bieqc naaiv duqv, huaav naaiv duqv. O, ninh mbuo dorh mingh, nduov wuov, tien mingh corng jienv an lai hnaangx, ceix daaih la'fapv corc njiec nor. Oh, sorry, mate, huh? Yeah, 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 I got mine. Yie nanv jienv nqa'fangx zorngh, yie mv mingh tengx ninh mbuo. Gorngv yie tengx duqv ninh mbuo daaih nor, yaac maiv mienh ziux aqv. Hlang aqv, maiv hlang, aiv aqv, maiv aiv. Zuqc fongv naaiv faaux ndaangc. Zuqc ninh mbuo baeng da'nyeic norm faaux loh. Zorqv hlieqv-ding baa jienv lorqc. O, nzunc duqv da'nyeic norm. O, naetv jienv doic yaauc dingc lorqc nzunc naaiv. Ok, nzunc horpc mi'aqv, horpc mi'aqv. An dauh ih hnoi ninh nduov wuov fioux nduov wuov ziqv orv piaeng. Zorqv nduov wuov buov lauz daaih liuz zorqv nduov wuov domh cong daaih nzaaux. Ziqv orv ziqv daaih caux mbiauz zouv nor. Ih hnoi mv dauh naaiv zuotc duqv daaih ziqv orv mi'aqv. Mv deix m'sieqv dorn mv hiuv duqv haaix nor koi dieh mv bei daaih. Gaengh lorz mv buatc. Mv haih longc wuov dieh guai haic. Mv zeiz mbuo guai lorqc, dieh guai, ninh mbuo zoux duqv guai haic. Ih hitv wuov mv deix naaiv ninh mbuo duqv relax aqv. A'ndorm ninh mbuo jiez sin nziouv nyei daaih zouv zuoqc ninh mbuo lai-hnaangx nzengc aqv. Ninh mbuo zouv daaih yie mbuo duqv nyanc. Mv maaih mbiungc naaiv, mv zeiz a'longh aqv, da'feix aqv. Lai-hnaangx ziangx aqv loh. Baeng dieh loh yie mbuo. Mv bung naaiv ninh mbuo nyei kaux-soiv dieh oc. Ndiev deix naaiv hnaangx, liuz lai aqv, jorm aqv, daaih daaih an mv bung. Liuz peux kaux-soiv nyei ga'naaiv yiem naaiv. Ninh mbuo njuov sie, ninh mbuo maaiz. Nzoih, lai taux nzoih aqv fai maaih deix ganh zuqc aqv. Maaih caeng, maaih caeng nor, maaih caeng nor nzoih aqv nor. Ih ninh mbuo nyanc hnaangx nqox, lai yaac zoux duqv ziex nyungc nyei, nduov wuov, kaux-soiv yaac maaih. Yie mbuo dingh nyanc hnaangx. Nyanc kaux-soiv yietc zeiz, nyanc hnaangx yietc zeiz. Yiem Gu'nyuoz ndoqv niaa, taux Loz-Bei yiem Gu'nyuoz ndoqv niaa. Meih yiem Janx-Taiv bung meih mv hiuv duqv longx, yie yiem naaiv Meigaa gauh hiuv loh. Mienh camv nyei oc, hitv naaiv nyanc hnaangx. Yie mbuo ih zanc ninh mbuo aqc jaav yietc norm njiec mingh gorngv se yie mbuo buov dorn naaiv. Mv deix naaiv ninh mbuo peux kaux-soiv nyanc oc, mbienv mbienv naaiv. Fei naaiv yiem naaic Janx-Taiv bung niaa. Loz-Fei mingh gau sien lorh mv haiz yaac ih zanc aqv, wuov zanc lorh. Yiem naaic sien lorh, gan daaih sien muangx. Ninh mbuo nyanc liuz hnaangx biaux nzengc mi'aqv, an jienv da'ndoi-beu wuov hnangv wuov. Fei daaih yiem caux meih mbuo yiem naaic korng laang niaa. Daaih naaiv nyanc hnaangx, yie yaac beuv loh. Nyanc hnaangx nongc nzormc maiv ninh mv nongc dienh nanv daaih. Maaih nongc buoz. Nyanc beuv loh mbuo biauv. Nyanc liuz hnaangx, zuov gauh fu'jueiv, zuov mangc daaih gau. Gorngv meih nongc baked potato nor, meih mv duqv mashed potato aqv. Meih aengx duqv wuov. Nyanc hnaangx gaengh ziangx oc yie mbuo. Daaih dengv nyanc aqv. Dongh ninh nyanc gaengh ziangx. Hindu deic-bung, mbuo mv duqv zoux duqv bun longc bun nyutv hnangv. Ih zanc yie mbuo daaih, gorngv mingh laangz zanc naaic bun longc bun nyutv hnangv. Camv dauh nyei lorqc, yie mbuo ih hnoi mv baac. Yie mingh ih zanc yie lorz dorngx dorn jienv. Nyanc hnaangx gaengh baac yie mbuo hitv naaiv. Nauz caux ninh nyei gu'nguaaz-fun yie naaiv zoux. Deix nyanc hnaangx gaengh ziangx ninh mbuo ganh i ong-fun nyei naaiv, yie naaiv. Daaih taux maiv guoqv bienv bung deix mbienc jiex mbienc haaix deix, mbienc gorngv maaih haaix deix daaih lorz cien goux duqv lorz cien weih daaih lorz dorh kuiv lorz dorh. Zuov daaih benx ziangh yaac beih souv guonv laangh aav gaengh weic benx ziangh haaix deix yietv muonz mbeix zong maiv gitv goiv zong maaiz leiz cuotv daaih juov zong ngorc qaqv juov ndiev baac leiz tingv waac baac jienv goiv waac baac mingh. Ih hnoi cingx daaih kaux zienh kaux singx kaux meih mbuo zorngx zienh zorngx singx dauh dauh zeiv juqv dauh mengh hungh nzuonx daaih naaiv se mv gorngv daaih yietv nzuonx daaih zienh hungh heuc jiex zienh hungh kuv bing haic zeiv zien fingx zien zong, zien fingx zien dongh haic zeiv mv gorngv maaih zien zueiz weic haic zeiv mv gorngv nzuonx daaih zingh ginv zuiz aqv cingx daaih daaih taux maiv cuotv benx bungx deix mingh. Se daaih haic zeiv kaux zienh kaux singx naaic meih mbuo zorngx zienh zorngx singx ih hnoi haic zeiv mv gorngv nzuonx daaih mv geh baengh dauh mv geh baengh waac haic zeiv dorh daaih haic zeiv tengx ninh naaiv gauh dauh daaih suiv nzuonx daaih siou cuotv mv deix haic zeiv mv gorngv zinh baengh kuotv ndongx. Siou cuotv haic zeiv mv gorngv daaih lorqc henv fiuv lorqc henv daaih lorqc jiem ninh buonv buix henv douc haic zeiv maengc zong daaih daaih henv douc haic zeiv gorngv jien maiv muangx gorngv fouv maiv hingh haic zeiv njaaux naamh maiv muangx njaaux nyouz maiv ei henv domh. Oix zuqc kaux zienh kaux singx mangc meih mbuo zorngx zienh zorngx singx ih hnoi haic zeiv kuv zeiv mbuoqc yietv yiem naaiv mbuoqc zeiv mv gorngv lamh houh juov ndiev dauh nzang. Mbenc daaih yiem ninh nzuonx daaih hungh fei zinh hungh dimv zingh dimv zingx haic. Dimv zingx daaih nzoih dimv nzoih dangx faatv zuiz nzuonx daaih mengh wuonh mengh mbaeqv lorqc zeiv mv gorngv ih hnoi kaux zienh kaux singx mangc meih mbuo zorngx zienh zorngx singx nzuonx daaih haic zeiv hietc dauh mengh hungh nzuonx daaih daaih yietv kuv fingx haic zeiv mv gorngv tien hungh. Nzuonx daaih daaih yietv tien hungh kuv fingx nzuonx daaih lengh hungh buatc mouh singx zouv luaac hungh cing ginx hungh cing zouh hungh gueiv korv luaac hungh cing korv hungh mbuo cietv sieqv lingh fin dorngh hungh mbuo nzuonx daaih waac waac zueiz gunc ih hnoi tengx ninh zeiv mv gorngv nzuonx daaih jiem jai. Jiem jai dimv wuonh jiem jai yuonx wuonh yaac taux yuonx mbaeqv yaac nzoih haic zeiv heuc jiex daaih yietv dimv jiex daaih yietv heuc jiex daaih nyeic sux wuov nzuonx daaih zien wuonh zien mbaeqv gueiv wuonh faaux longc you wuonh mv longc sai wuonh faaux longc. Yiem mbuoqc yopv naaic jaax njiec meih yaac mv mbuox yie. Zoux mv buatc buonc, zoux mv buatc buonc yie lomh nyaah naaic, haaix dauh biaux mv mbuox mbuo. Mbuo naaic naeqv mba'hnoi hnangv haaix ni? Mv zuqc naeqv haaix. Nyungc dongh ninh mbuo nyei cuotv taiv deix nyei. Meih fiou fim naaic meih norm ga'diuh mv duqv gorngv meih fiou fim. Dimv nzengc daaih yietv buov faaux daaih yietv hongh fei faix finx hongh jiuh daaih ndorqc maengc bieqc tengx ninh pai horh maengc dangv gorngv ndaauv yietv jiuh hongh fei haic zeiv mv gorngv baeqc suiz. Baeqc suiz nzuonx daaih guaan bing guaan zokv hongh fei nzuonx daaih tengx ninh pai maengc nzipv maengc haic zeiv guaan laangh ong guaav deix laangh dorngh fatv laangh mbaeqv deix laangh dorngh fatv laangh mbenc nzuonx daaih dimv nzengc daaih yietv buov faaux daaih yietv. Buov faaux ninh mbenc mienh nzuonx daaih dangx faatv suiv oc. Ih hnoi zienh hungh hietc dauh mengh hungh nzuonx daaih kuonv wuonh kuonv mbaeqv wuov nzuonx daaih haic zeiv faatv suiv. Buonv sin dauh zaangc nzueih mengh gamh dunv nzueih mengh ziux goux haic zeiv mv gorngv juov zong maaih qaqv juov ndiev weih leic. Weih nzoih ngongh youh zih qaqv maaz nyei zih leic huaax wuonh huaax mbaeqv buov faaux ninh mbenc mienh buatc ninh zueih gunv nzueih mengh gamh goux. Zueih yaac orn buov yaac njormh yietv leih dongh haengh nyeic leih dongh deic mv houv lunc jiu yaac mv houv lunc dorngc haic zeiv maengc bieqc pai nzoih haic zeiv dangh saeng borqv maengc dangh liouh. Ih hnoi mv deix henh douc gong henh douc mouh kaux zienh kaux singx faaux wuonh cienv baeqv baac gaamv luonx ging baac gaamv luonx longx. Zienh hungh nzuonx daaih japv cuotv zinh mbaih kuotv dongx yangh beih sou guonv laangh ngaih baengx wuonc haic zeiv gorngv jien maiv muangx gorngv fouv mv hingh mv deix zienh hungh japv cuotv cietv doix oc. Dimv wuonh dimv mbaeqv hongh fei faix finx hongh jiuh daaih lorqc yuonx bing yuonx zorqv zeiv gorngv dauh mengh hungh. Zorng daaih sic jien meih yietv faix fuqv ndapv doix haic zeiv ndapv orn gitv orn siou wuonh zuoqc mbaeqv jiem jai yuonx wuonh yuonx mbaeqv dimv bing dimv zokv. Dimv nzoih baeqc zeiv nyanc zinh jiu nyauc keu ndiev tengx ninh pai maengc nzipv maengc mborqv maengc baeqc zeiv nzoih zuqc longx nzuonx daaih ih hnoi nzuonx daaih yiem naaiv tengx ninh Maanc jaan zih leic sin heng juov kuaix bun ninh se zueiz lorqc yaac orn zueiz lorqc yaac njormh oc. 朋友啊，daaih nyei wuov, daaih duqv go, gorngv wuov bieqc zaangc daaih daaih ga'nziex mengh wuonh, laaih lorqc bienx tin yunh mouc fai laaih lorqc jaaix dauh horngc mueiz ih hnoi taux naaiv Tin-Hungh miuc-dorngh daaih lomh nzoih singx hungh tengx jienv. Laaih lorqc gorngv wuov dongh naamh fai baqv hmz bung luoqc louc, gorngv wuov zaangc jaaix yietv japv njiec jaaix, gorngv suiv jaaix haaix norm dorngx se lomh nzoih nzuonx daaih tengx ninh guaan nzuonx oc. Guaan nzuonx haaix zeiz dauh zaangc faam wuonh juoqv njiec cietv baeqv hmz wuonh luoqc aengv. Jiex daaih tim fuqv tim loqc, tim nzuonx siouc nyuonh borqv nzuonx japc zaangv. Mingh wuov douc haaix zei gorngv wuov bun ninh naaiv zei gorngv wuov kiqv benx hnyangx kiqv suiv diemh caux dauh jiex cunx bouc haengh. Bun ninh ndaauh haaix zei ndaauh zeqv minc hungh. Bun ninh naaiv zei gorngv nqoi beih ziangv nyuoqc. Hoz hnoi gorngv yietc sing baeqv gitv longx loh, zuangx jiem duqv zuangx biangh daaih oc. Dorh daaih haengh sing duqv jaa fim hiaaux horpc yietc weic buo weic nzuonx daaih domh nzoih ndaangc jing ziux gunv ziux goux baeqc zeiv nzoih bun wuov. Faam caax loz dauh feix caax loz mueiz nziex nziex baav wuov mengh nyuonh go zaangc mengh se laaih lorqc haaix ndau se yietc zungv duqv Tin-Hungh singx diex mbuo yietc zungv tengx meih faam guei fuqv faaux bun sin dauh zaangc longx aqv. Lorz jiex daaih yaac taux naaiv nzuonx yaac maaih wuonh maaih mbaeqv haic, biauv lorqc. Mienh muoz-doic aac, daaih yietc zungv daaih tengx ninh heuc wuonh aqv. Yie daaih naaiv faaux naaiv daaih nyatv, tengx ninh nyatv dangh suiz. Mangc mbuo m'jangc dorn m'sieqv dorn lomh nzoih dorh fing dorh songv nzuonx daaih yuangv houc, tengx ninh heuc wuonh nzuonx houc sin mbaeqv nzuonx houc maengc. Hoz hnoi bun ninh nzuonx wuov Janx-Taiv deic-bung mingh bun ninh daaih 10 nzunc 100 nzunc yaac mv maaih kangh haaix norm dorngx oc. Laengz zingh mienh muoz-doic. Mienh muoz dauh Video ha. Laengz zingh daaih taux naaiv daaih mangc yie mbuo. Maaih hnyouv daaih taux naaiv mangc mienh mangc muoz, lomh nzoih gorngv benx mienh Youz wuov laengz zingh youz daaih naaiv taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung maaic yie mbuo, daaih taux yie mbuo naaiv wuov mingh dorngh daaih maaic mbuo, daaih taux naaiv yie mbuo heuc wuonh gan jienv mbuo sin liuz, yietc liuz henv jiex hnoi aengx da'nqaang daaih yaac. Ndiev ndouh naaic duqv yaac oc. Yiem wuov jiex wuov nyei Janx-Taiv deic-bung mv baac daaih guangc jienv ziangh hoc wuov daaih taux naaiv yie mbuo deic-bung daaih wuov nyei daaih. Muoz-doic aac, meih mbuo yietc zungv oc, kungx daaih oc, dongh mv gaengh duqv daaih deix jungx faaux, faaux daaih tengx ninh nyatv daaih buoz. Lingh hungh mbuo zuangx singx mbuo tengx kuotv lorh hungh mbuo liouc tengx jienv wuov dorh hauh buang daaih tengx meih nyei heuc wuonh ndoh zuiz. bun mingh wuonh haic cin mbaeqv haic maaih njang fun daaih bingx njang songv dorh nzie. Se daaih duqv taux naaiv deic-bung nziaauc. Wuov daaih duqv taux naaiv nziaauc liuz nzuonx yaac bun meih cing-diqv baengh orn, maiv maaih naanc longc henv. Daaih duqv taux dorngx mangc mienh muoz, daaih duqv taux naaiv mangc mienh muoz nzuonx mingh. Wuov yietc zungv lauz henv, yietc mingh deic-bung henv, fih hnaangx fih hnaangx aengx daaih. Daaih yaac jauv mbuo janx nyauv, wuov daaih taux naaiv se daaih mv haih dorh mv daaih buatc gorngv hiuv duqv gorngv naaiv yie mbuo lomh nzoih yiem haic. Cin fuqv maanc loqc, cin jiem maanc nyaanh, ei ndiangx luoqc liuc, tim fuqv tim loqc, tim nzuonx siouc nyuonh, borqv nzuonx japc zaangv, mingh wuov douh nyei mv maaih zei mv benx naanc nyei dieh hnoi, gorngv mienh gorngv daaih taux hiaang nzuonx taux oqv nyei, daaih se cing gitv nzuonx baengh orn oc, yaac cing baeqv gitv nongx aqv. Laengz nyei wuov, laengz zingh pong-youv meih faaux naaiv daaih. Ih lorz nzuonx daaih Tin-Hungh mbuo kuv mingh mbuo nzuonx daaih tengx ninh cie hopv wuov hauv-guaang. Cie nzuonx deix hauv-guaang, ih geh baengh dauh, ih geh baengh dauh domh nzoih wuov cie hauv-guaang deix, hauv-guaang nzuonx daaih cie nzuonx hauv-guaang deix. Faaux bun ninh, wuov nyei wuov zuangx jiex nyei wuov, nyaah ceiv njiec jiex hauv-guaang yaac cing baeqv gitv longx oc, yaac cing baeqv gitv henv. Faaux naaiv gorngv i joux waac, laengz zingh. Laengz zingh camv nyei oc. Mbuo yietc zuangx mienh teix heuc wuonh ndoh suiz, bun yie longx, mbuo yaac longx. Mbuo bun yie maaih fingx maaih sokv ziux jienv yie, mbuo yaac maaih gong-daqv ga'sie teix heuc wuonh ndoh suiz. Mbuo yaac gengh maaih fingx maaih sokv ziux jienv mbuo. Maaih Tin-Hungh mbuo zuangx singx zuangx jien zienh singx houc jienv yie, houc jienv mbuo, bun mbuo duqv zinh duqv nyaanh nyei naaiv mingh mbuo, mbuo nyei fingx waaic wuov deix guaaih cuotv mi'aqv, yienx fungx fuoqv guei fai tin wuonh nyieqc mi'aqv, kuv fingx kuv sokv. Guaan nzuonx daaih ziux jienv mbuo dauh dauh maaih fingx maaih sokv. Yie mv maaih hnyouv waac gorngv, yie zuotc duqv deix wuov sipv mienv nyei waac gorngv bun mbuo muangx. Lomh nzoih maaih fingx maaih sokv ziux jienv mbuo maaih gong-daqv teix heuc wuonh ziux jienv bun mbuo maaih fingx maaih sokv zanc zinh duqv saeng-eix waac. Mbuo mingh haaix bung yaac saeng-eix beqv din louc tong, mbuo zanc zinh duqv tiuv fingx tiuv sokv ziux jienv mbuo maaih kuv fingx kuv sokv ziux jienv mbuo. Dorn-jueiv yaac dauh dauh muangx waac, dorn-jueiv dauh dorh, dorn-jueiv yaac dauh dauh hlo, dorn-jueiv dauh dauh guai, hiuv duqv yaac dauh dauh nzueic. Goux jienv mbuo domh mienh diex maac, dinh hnoi mbuo benx ong benx gux, mbuo maengc ndaauv-ndaauv nyei, maiv baengc maiv zei maiv naanc bun mbuo maaih japc zaangv ndaauv-ndaauv nyei dauh dauh. Wuov wuonx daaih mv taux baengc daaih nyei buang ginv mbuo zuangx mienh zunv coqv nongx loh, lomh nzoih nongx. Bung hnangv norm dapv jienv norm daaih jienv zanc deic-bung hnangv, yie mv haih gorngv bun mbuo muangx. Mbuo haih gorngv deix gorngv deix bun muangx. Dongh wuov haaix dauh nyaanh haaix dauh gormx mbuo, yie mbuo zuangx mienh muangx, yie duqv muangx. Meih naaiv mingh muotv. Ninh mbuo deix ninh za'naaic baaux nzung yaac mv baaux mv duqv nyei. Naaiv yie mbuo ih hitv naaiv zoux biangh oc. Yie mbuo njiec biangh zoux biangh daaih. Mbuo longc oc. Naaiv yietc zungv naaiv biei diuh biangh naaiv ba'hnyangx orqc. Mbuo ba'hnyangx zoux daaih liuz ih hnyangx mbuo dorh hungh daaih beu. Zoux daaih siou. Ih hnoi naaiv mbuo zoux haaix nyungc? O, zorc yuonh nyungc saah? O, ok. Naaiv duqv ba'hnyangx zoux daaih liuz ih hnyangx ninh mbuo daaih zorc, zorc yuonh zorc nzueic daaih. Maaih deix an lauh daaih ngau nor oc. Maaih deix yiem mv bung oc. Biangh camv nyei naaiv, maaih juqv diuh biangh oc. Mv dauh yiem naaiv japv ndo wuov biangh, japv ndo wuov natv longx lo haaix. Liuz mv bung mv deix yiem naaiv zoux tei. Tov ndo wuov zoux ga'ndiev caaiv wuov maac deix oc. Yie mbuo zaqc nangv haic, nza'heix laamc mv faaux. Mv deix naaiv ninh mbuo zoux tei oc. Naaiv zanc naaiv ninh mbuo caeqv daaih liuz, ninh mbuo aengx daaih wuov ganh an siang mbaih zoux sung zoux nzueic mbaih yuonh oc. Yietc zungv naaiv maaih juqv diuh orqc, gouv orqc. Zeiz nyei orqc, juqv diuh. Juqv diuh biangh oc. Yie mbuo yietc zungv maaih juqv diuh biangh. Mangc gaax sieqv dorn longc njoux, mienh mbuo buatc jiex. Mbuo naaiv mv baac mbuo maaih sou gorngv, mbuo maaih proof ni. Mv baac ninh duqv number nyei ni, ninh duqv number yie daaih gorngv yie duqv njiec waac.